Bangladecór mazé WY manúic mara, koumoré koume zulúm gorá, ín maa Cék Hasinattún gom lagedde noó toó. Maa Cék Hasina ín yó saádde, tuáñra dhoilla hodún endilla betailla koumoré Bormar mazé abar ulda théli dibolla. Zattú nái dini fitta, te no gore decor sinta, koumor ki soler abasta no lote hobor giri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó añára dujja Ruáingga báiyain ar bóinain? Gom asó bóli acá gorí, ar gom tákibolla duwa yó gorí. Aijja RCM Arfat cenelóttun onorálla aróbbar vidiyo loiyóre házir óiyi. Onorá soódde RCM Arfat cenel. Aññí así onorár fúañti Muhámmod Háris. Aijjar vidiyó ze báiyainde soór, onorá vidiyóre cúruttún las foijjonto saiba, ar faille oinno oinno báiyaindóre céar gorí dite no foráiba. Vidiyór asól ziyán yían cúruttún hoó zade endilla no, vidiyór asól ziyán yían mazé mazé otóba lasót onorá zaiyóre fúni faribá. Kimoti yíanoré no fúni onorá eddúrottún lata no zaiyó. Aijjar vidiyo soódde báiyaindóttun ekkán aññí sual isaippá fusár gorí. Onorár bútottún zana asé de noóile onorá nise comment boxor mazé lekíyore zanai faribá, otóba yían aññí no zani dé. Bormar zalem hókumote añáráre hókottún marum goijjé de, zulumor tole ainné de prai 70 bosór añárar uore soler. 70 bosóror bútor honó UN Assemblyr mazé asé de ítara yó Ruáingaré hók loi di no fare, honó UN High Commission yó Ruáingaré hók loi di no fare, international community ókkol yó Ruáingaré hók loi di no fare. Endilla dhoóñr dhoóñr organization ókkol asé de ítara yó Ruáinga ókkoloré decór hók isaippá aijjó ekkán decór bútoror boijjal kéruggal loi di no fare. Aijjar vidiyor mazé aññí onoráre hotá honnán hoibolla saidde yían onorá amól goríyore fúnibolla kucíc goríba. Ziín báiyain Bangladecór alok alok kemp ókkolottún e fuctánoré dórór endilla endilla gorí goríyore, endilla endilla gorí goríyore fuctán dóri dóriyoré, bisar soóra. Bangladecór maa Cék Hasinattún tuáñra bisaroré soór, ziín koumor bútore Ruáingalla hókolla ham gorér, ítaralla tuáñra bisar soódde. Accá, bisar soór cúndoijja hotá, Ruáinga ókkoloré zulumor tola ainné de, zulumor tola aníyoré rep gorér, genocide gorér, hókottún marum gorér de honó decór, honó organization ókkole Ruáingar bisar gorí no fare. Aijja tuáñra fuctár ekkán dóijjo bóliyore tuáñrare Bangladecór governmente bisar gorí dibo endilla niki? Onorá iínoré no foráiyo, añáráre Bormar zalem ókkole hókottún marum goijjé de 70 bosóror. 70 bosóror bútore hon UN organization, UN High Commission, UN Fact Finding Mission, UN Security Council, ICC, ICJ, honó organization, honó High Commission, honó international court ókkole Ruáingar hók loi di no fare. Ruáingar nam mochúr goijjé de honnántun onorá zano. Zeéñtte Bormar genocide goróiya Aung San Suu Kyi re ICC r court or mazé, ICJ r court or mazé házir goijjíl. Yála Bormar dec éinanor bútore hodún Ruáinga koume bosóbas gorédde, hodún Ruáinga musolman asé hoódde, yían edin duniyair maincé zani faijjé. Zeéñtte Aung San Suu Kyi r muúntuttún Arkán Ruáinga Salvation Army re añára attack gorídde, añára Ruáinga ókkoloré, Ruáinga musolman ókkoloré añára zulumor tole aníyoré zulum gorídde no. Eén hoiyé de yíanottún zani faijjé de, oinno oinno decór dhoóñr dhoóñr organization ókkole, UN High Commission, international community ókkole edin zani faijjé de Ruáinga hoóde koum hodún Bormar decór mazé asé niki eén hoiyé. Onorá zano. Aijja onorá zalla fatári gorí goríyoré fuctár dóróra. Fuctár tuáñra zalla dórór. Ítalla zani faijjó de Ruáinga hoóde koum hodún Bormar decór mazé asé de. Onorá sinta yían goró niki? Ziín añárar hók jomaat ókkol murár bútore lokoré, fukoré, zukoré hábar zórot biziyóre roide fure. Ítarattú ekkán tuáñr dóil añár dóil cúndoijja zindigi asé. Ítarar cúndoijja zindigi yíanoré borbad gorí nizor koumor hókolla aijja ítara murár bútore zaiyóre zukoré fukoré nizor gar haiyaré kurbani dedde sirif nizor koumolla, nizor koumor cánti firai anibolla. Aijja tuáñra manúic inolla fuctá dóri fuctá sabor, Bangladecór maa Cék Hasinattún tuáñra bisar uçá. Bangladecór mazé dahaitor fáñti ókkol, gundar fáñti ókkol asé de ítaralla dóro na. Bangladecór mazé zin dahaitor fáñti ókkol, dahaitor dol ókkol, nizor hók jomatoré folo goríbolla saádde hodún guruf asé, ítaralla tuáñra dóro na. Tuáñra zin gundar dái asé, ítaralloi sáñt diyóre aijja hók jomatolla tuáñra Bangladecór maa Cék Hasinattún bisar só. Maa Cék Hasina eto bekuf no óiyo to. Maa Cék Hasinattún eto gom lagedde no to. Maa Cék Hasina tuáñrar Bangladecór mazé WY manúic mara, koumoré koume zulum gora, ín maa Cék Hasinattún gom lagedde no to. Maa Cék Hasina iín saádde tuáñrar dóilla hodún endilla betailla koumoré Bormar mazé abar ulda théli dibolla. Tuáñra ín zano. Tuáñra tháijjo de, zin añárar hók jomat, hókolla jane male ham gorér, ítararé, tuáñrar fuctár iánor zoriya maa Cék Hasinaye ítaralla international community ókkolloi, endilla dhoóñr dhoóñr organization ókkolloi ICC r court or mazé mamala goríbo, tuáñra endilla tháijjo de. Tuáñra goródde yían gollot né, tuáñra goródde yían sóiyi né? Ín manúice bála goríyore zane, manúic dec soladde, manúic tuáñrar dóil, añárar dóil, féri Bangladecór mazé, féri racon hái háiyore, matár demakoré, fáltu zagar mazé nizaiyore use gorédde no to. Zattún bisar só, íbaye ekkán dec soladde, decóre safai gorédde. Bangladecór mazé 18 manúicoré hefazotor mazé raikké dé, zibá maa Cék Hasina asé íba. Éçe bútottún tuáñra yó zaiyóre 10 lak, 15 lak Bangladecór mazé ítarar pressure oré tuáñra barai diyó. Acá gorír onorá aijjar video ibáttún kessú buzí faijjó bóli. Ar honó uggwá bái aindóttún hotá uán zana asé dé noóile onorá nise comment box or mazé lekíyore zana. 70 bosóror bútore hon UN organization, UN High Commission, UN Fact Finding Mission, UN Security Council, ICC, ICJ, bout endilla dhoóñr dhoóñr organization ókkol asé, hókottún marum óde ítararé hók firai dibolla. Aij foijjonto 70 bosóror bútore Ruáingaré boijjal ked isaiffa Bormar hók ekkán honnántu diyé, yían aññí onorattún zana asé dé noóile yían aññí zanibolla sai onorattún. Acá gorír onorá buzí faijjó bóliyore, ar faille video uáre share gorí dite no foráiba. Ar aijjó zará ar CMR Fat channel ore subscribe no goró, onorá please subscribe gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zattú nai din fitta, te no gore decor sinta. Koumor ki soler abasta no lote hobor giri. Koumor ki soler abasta no lote hobor giri. Nagi haça oto narar cánti óibo kengori.